Neslihan Lezzet Durağı sayfasının herkese merhaba. Sizlerle bugün ev yapımı öksürük şurubu yapacağız. Az malzemeyle öksürüğe birebir gelen harika bir tariftir. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Kış aylarının başlangıcında hemen hemen herkeste bir öksürük söz konusu oluyor. Bunu rahatlıkla atlatabileceğiniz bir tariftir. Soğanımızı en küçük bölümde olacak şekilde rendeden geçiriyoruz. Çünkü sadece suyunu kullanacağız. Soğan da başlı başına bir zaten antibiyotiktir. O yüzden bayağı güzel bir tarif oluyor bu tarif. Tamamen soğanımızın suyunu çıkardıktan sonra bir süzgeç yardımıyla süzüyoruz. Soğanın suyunu süzdükten sonra limon suyumuzu sıkıyoruz. 3-4 damla olacak şekilde. Daha sonra da balımızı ekliyoruz. Malzemeler kısmı bu videonun altında yer alacaktır. Oraya da bakabilirsiniz. Benim elimde kestane balı vardı. Ama sizler elinizde herhangi bir bal varsa onu da kullanabilirsiniz. Normal market balını. Ama ben kestane balını kullanmak istedim. Soğan suyumuzu, limon suyumuzu ve balımızı ekleyerek homojen hale gelene kadar karıştırıyoruz. Bu şekilde sabah, öğle, akşam olmak üzere birer tatlı kaşığı çocuklarımıza, kendimiz içmek istiyorsak birer yemek kaşığı olarak tüketiyoruz. Bu tarifle de Allah size şifa versin diyorum. Tarifim buraya kadardı. Eğer sonuna kadar izlediyseniz videomu beğenip kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.